Aralin 5. Malaking letrang H. Maliit na letrang H na may tunog na ha, ha. Ha, he, hi, ho, hu. Basahin natin ang mga pantig na ha, he, hi, ho, hu, ho, he, ha, hi, hu, ha, he. Ha, he, ha, he. Ha, hi, ha, hi. He, ha, he, ha. He, hi, he, hi. He, ho, he, ho. He, hu, he, hu. Hi, ha, hi, ha. Hi, he, hi, he. Hi, ho, hi, ho. Hi, hu, hi, hu. Ho, hi, ho, hi. Ho, he, ho, he. Ho, hu, ho, hu. Ating basahin ang mga salitang nagsisimula sa tunog ha. Ha, ha, handa. Ha, halaman. Ha, hasa. Handa, halaman, hasa. Ha. Hi, hi, hila. Hi, hikaw. Hi, hipon. Hila, hikaw, hipon. Hi. Ho, ho, holen. Ho, hopya. Holen, hopya. Ho. Hu, hu, hugis. Hu, hukay. Hu, huli. Hugis, hukay, huli. Hu. Basahin natin muli mga bata. Ha, he, hi, ho, hu. Ho, he, ha, hi, ha, hu, he, ho, hu, he, ha. Kayo naman mga bata ang magbabasa.
Ang galing nyo mga bata!